Entindi nigo yaenekigwa ase ewodi ya Ichuni eyogotoka ime y'ebunge ya Nyaribari Masaba ekaunti ya Kisii. Chingaki omo-MCA bw'ewodi ya Ichuni Wycliffe Siocha abagagoikerana ase ensemo eyio koringoria epaara yaimorwa omorom etaremiri korwa ase eabisi y'omobunge bw'ensemo eyio Doctor Daniel Manduku eyio kerirete obosombi gotenena ase ensemo eyio kobwatikana nepaara eyio ere embe kegima. Nigo omoemsi oyio aganirie omobunge koenekia buna ngorosia are chipaara boikeranu, buna richiiko ri'okorosia chipaara rigoteba, na komosaba gokeania chisegi anene chingaki omoemsi achiire ase chinsemo echio erio korotota amagenderero. Rituko ri'amagoroba nanyorete chisemi korwa age egesetore rianyoka, ng'a obisi y'omochumba ekorosia epaara ekorwa amabuko bogecha rianyoka ende y'ensembe ende sanganye, ng'a teri koremwa, nigo omoro okomorugia yoka, epaara etarosie etari goikerania standards chibekire ororo chi'okorosia chipaara. Ngateba ng'a ase eng'encho ninche inde omowakilishi bw'abanto baichwe, inche banchorete bakang'a emandate, ngateba rituko ria rero chinsa isato, ngochicha ande ndigererie naende ekemaene kia Nyasaye, buna natarire paara teremiri, igo omoro mworetetwe. okaumorwa ogatigwa. Isuwa narenge kobua nere iga, twabere togosukuma na omweshimiwa Manduku ne chipara chiaye chiria chia kera chire ase eward yane ya Ichuni. Eyabetereri mpaka nonye ndire natebire ng'a rende onye titageti korogosa tiga ndige chibesa chiane ntoserie abanto bane because tindi korora banto buya ekero abanto bane bagochandeka, narenge kero kende bogecha egari, abanto bakobogoria omobere chingaki echi iga tore bono iga chiaramokire, okobua ne chingaki chiria chia chiarenge chiobokoloni chinkoro. Eke kegendererete gokorekana iga negento kere ekebe. Inche timbwati bokong'u bonde bwonsi nomweshimiwa Manduku. Obokong'u mbwate nere negasi egokorwa embe korwa obisi yaye. Abatomete bakomowakilisha nabwo bare iga iga on the ground, epaara erosiri bobe, ribaga bakomotebia ng'a tiga epaara erosiwe buya, nabo bakomotebia ng'a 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 ensiasa nki ang'o. Abanto mwerorere inwe mweka, epaara eye mbuya moroche erosi?